хайыргар баҕар вдруг результат баар буолуо диэн көрдөөтүм тону миэхэ кыргыз кыыһа таҕыста һэ кыргызка кини буоллаҕына оказывается сайын продукцияны иһэн баран туоҕа результата маннык эбит мастопатиялаан баран онкология буолбут эбит Бу продукцияны сайын июньтан иһэн баран биһи кинини февральга көрсөрбүтүгэр результата барыта үчүгэй этэ, анализтара барыта үчүгэй этэ. Ону ол кыз маннык бальзамын илдьэ кэлбитэ биһиэхэ уонна көрдөрбүтэ, опыт көрдөрбүтэ. Ону көрөн бараммыт биһиги Нюрбианкалын наһаа сэҥээрбиппит, олох наһаа үөрбүппүт, көппүппүт. Так, бу рис, риһи кутабыт. Тоҕо именно ристи? Потому что рис били тугу хайыыр туохтаах свойстволаах. Дин обычно холодильник куһаан сыттаннаҕына холодильникка рис угааммытта. Дин эбэтэр телефонун эн били инчэйдэҕинэ хайаатаҕына рискэ угаҕа тиийин биллэрбиттэ дин. Кини маннык тугу оборон ылар туохтаах свойстволаах бэйэтигэр аха бэйэтигэр иҥэринэр ол иһин буллаҕына маннык бу рис кутабыт. Допустим, бу рис биһиги клеткаларбыт эбит. Это наши клеточки. Где? Онтон биһиги 80% состоит из воды. Воды. Хаҥа төрөөбүт оҕо организма маннык буолар. Ыпырас. Буолуохтаах дигинэ биһи организмыт ыраас кини токсина туох даҕаны туга суох куһаҕан дьайыыта суох доруобай организм маннык ыраас буолуохтаах. Бу манна биһиги билин йод кутабыт. Йод буоллаҕына бу биһиги стресспыт, питаниебыт, неправильное питание, стресс, экология. Уонна ити билигин наһаа элбэх тугу туттабыт дии. Бу телефон, ноутбук, уже барыта телевизор, да? Итиннэ наһаа элбэх туох кэлэрсэ организмын тиийэр. Биһиги организммыт холобура бачча хааспытыгар дылы мунньуммут токсиннарбыт Организм киттиэн иһэр буллаа дии. Көрөөрү манна ириски хайдах өҥнөнөр клеткаларбыт. Өссө йоткутамда Хап-хара буолааччы. Бу риски төбөн көрдүбүт дии бу. Аха бу биһи клеткаларбыт киттииллэр дии. Биһиги бальзамы хайдах үлэлиирий? Баара уоҕа биирдэ иһэрбититтэн бастаан перфект люкс иһэбит Онтон көрөҕүн тут действиети көрөҕүн бу туран эрэн бу Онтон Виталий люкс иһэбити чайная ложка аҥаарын. Мин обычно били чайная ложканан не туттубаппын, раза маннык бэйэтин хаппаҕыгар хайыымсак, потому что бу специально ананан оҥоһуллубут иһитэ буоллаҕа дии. Ол иһин итинник ыламын мээн көрүн көрүн бу. Маннык курдук араастыыр биһи организммытын бу бальзам. Булкуйабыт. Зарядкалыыбыт, хамсанабыт. Ага. Рискетин көрө. Ыпырас. Күнтэн күн ырааһыран Күнтэн күн ырааһыран иһэр. Аны биһи бу бальзам иһэр илдьэр кэммитигэр хим биир телефонун туттабыт дии. Хим биир аһыыбы. Син биир туох киирэр биһиэхэ токсин киирэр дии. Дальше киирэн киирэ турабыт да токсин. Биһи бальзам иһэ сылдьарбытын иһин бу бальзамнарбыт бэйэтэ ыраастыыр. Куһаҕан дьайыыны киллэрбэт организмҥа. Көрөҕүт ма? Өссө биир күн аайы иһэбит буоллаҕа бальзамнарбытын. Каждый день ырааһырдар ырааһыран иһэр организм сөп. Бу специально бүтүн ити көрдөрөөрүбүн аһаан. Киһи хараҕынан көрдөҕүнэ итэҕэйэр бытта. Ол иһин биһиэхэ, конечно, манна хаһыырыгар маннык опыта оҥорон көрдөрбөтөхпүт. Ол гынан баран Бастан харыстаан, онтон харыстаан аай били бальзамтан харыстаан көрдөрбөтүк буолаа дии. Билигин оттон бу элбэх киһи мустубутунан сибээстээн эһэме дьоҥҥо харыһыйбакка харыһыйбакка көрдөрүөххэ диэн буолла. Итэҕэйэр дьоҥҥо. Көрүн бу диискитин. Бу маннык туран эрэн өссө ыраахара туруоҕа билигин. Туран эрэн ыраахара туруоҕа. Ол иһин холобура бу маннык үлэлиир буолан биһи бальзамнарбыт маннык үлэлиир буолан били эффегэ түргэн. Түргэн баайта киһиэхэ маннык действуйдуур, моментально действуйдуур. Ол иһин булааны түргэн баайта киһи маннык результат ылар эбит. Сөп баар уһуоҕа биир ый иһэн бараннар, дьоннор харазы даже биир күн иһэн бараннар эффект ылаллар. Мин, например, лично бэйэм чэ, кырдьык эмоциональныйбын да, чувствительныйбын, бэйэм организммын наһаа чувствуйдуубун мин иһэр. Продукция испитим ол же түүн наһаа үчүгэй Обычно мин бэйэм түөрт оҕолоохпун, дьэ түүннэри түүнү быһа дьэ хаама үлэлиирим киирэр, олох утуйааччым наар толкуйдуубун дьэ хасын оҕолорбор тугу таҥыннарабыный, харчыларыгар тугу төһөнү биэрэбиний, дьэ итинник наар постоянно заботаҕа сылдьаҕым булар, үчүгэй утуйбат. Э? Ол же түүн продукцияны иһэн бараммын мин сразу үчүйдүк, наһаа үчүйдүк утуйан турбутум. Э? Уонна бу бальзам иһиэхпиттэн ыла билигин холобура оннук же высыпайся гынан турабын, сарсыарда эрдэ турар буоллум, мин обычно урут Кыракый оҕолоох буолан оҕом төһө утуйарынан хоччону же утуйааччыбын, сарсыарда даже 11-гэ дылы утуйдаҕына оннук утуйааччыбын уонна уубун хаһан даҕаны ханан турааччым Дэ дөбөҥ дөлбү ыалдьан турааччым да. Уонна оҕолорбун айка-айка маама хылайда хылайда толох чугаһааман диэн буолааччы. Билим Ивановтан в течение дня киһи энергиялаах сылдьар, бодрай сылдьар, төбөн ыалдьыбат, тугун даҕаны ыалдьыбат, киһи үөрэ-көтө сылдьар, тугун да ыалдьыбатыттан. Ол иһин былааны мин бу бальзамнарбар наһаа махтанабын. Биир семьянан бары иһэбит, мин кыракый уолум икки эрэ хаастаах бальзамы наһаа сөбүлээн иһэр. Оттон наада кэмигэр көрдөөн иһэр. Онтон уже наадата суох наатаҕына көрдөөбөт. Организм диэн наһаа өйдөөх дии. Киһи бэйэтэ чувствуйдуур бу витамин наада, наадата суох диэн да. Аны былаана киһи хайыыр эбит. Витаминынан полностью питайся гынамын наһаа мээнэ аһыырым эмиэ тохтуур эбит сөп. Обмен веществ сааһыланар, туалетка чебатык сылдьар буолан да обычно проблемалаах дьоннорго дии. Мин бэйэм бүөрүм ыалдьар буоламмын дьэ по маленькому сылдьарбар өйдөнөөччүнэҕэсэ. Билигин былааны чебатык туалеттыыбын, аһылыгым былааны холобура как обычно аһыыбын. Урут былаана түүннэри күнүстэри наар хамаччык эбит буоллахпына наар тугу эрэ сиэхпин баара маҕаһыыҥҥа киирэбит сылай улахан тележканы иккини ылабыт паапабытына кини ылар мин ылабын уонна маркетка киирэн тугу да ылыахпытын да билбэппит барытын ылабыт халбагы диэн барыанньа диэн сакалаат диэн чипсы оннук маннык да мээнэ туһата аҕалбыттар ди билигин буоллаҕына уже киһи организма көрдөөбөт буолар эбит сөп витаминынан туоллаҕына ди ол иһин буоллаҕына оттон бу Продукциябыт олох наһаа уникальнай, биһиэхэ саха иһигэр наһаа элбэх результаттар таҕыстылар, бу аҕыс биһи ахсыс ыйбытын үлэлии олоробут. Бастаан хаалыыбытыгар, конечно, биһи биир да результата суох үлэлээбиппит. Нюргиана, Нюргиана, кыргыттар буолабыт, лидер кыргыттар буоламмыт. Аҥардас биһиэхэ буллаҕына ол киргизскэ кыыстан туох уластыыбыт маннык икки коробканы. Бу икки коробкабытын олох жонглердуу жонглердуубут оннук үлэлээбиппит. Мэ, мэ, мындик. Бальзам, бальзам кэлэлик турда. Бальзамыт суох буолар, заказтаабыппыт, но кэтэһэн олоробут буоллаа диye. Ол иһин Коробка төр диэри диye. Ага. Коробкабытын просто харахпыт харатын курдук харыстаан, да кимиэхэ да илдьи барарыгар улассыбаппыт. Да баһаалыста мин хассаханнар кэпсээри гынамын оннук мантыгыты улассаата хоо холоҕун улассыбаппыт. Ассыарбыттан киэһэҥ ала киһи да киһи, онтон билигин уже мин стопроцентно уверенно предлагаю бу продукцияны. Первое время мин продукциятын наһаа кэпсээбэт эбит буоллахпына, наар бизнеһын эрэ кэпсиир этим сөп. Продукциятын улаханнык кэпсээбэт этим. Билигин уже бу саха иһигэр сэттэ тыһыынча курдук киһи бу продукцияны иһэн олорор уонна биир да киһи бу бальзам төттөрү аҕалан биэрбэтэ. Бу миэхэ көмөлөспөт, бу туһата буох эбит биир да киһи бальзамын аҕалан биэрбэтэ. Ол ата статистика олох үчүгэй. Аны результаттар бөҕөтө таҕыстылар дьиэхэ иһигэр. Ол аата биһиги бастаан олох наһаа сөҕөр соһуйар аҕай этибит Ньургианылын. Бииртэн биир күн аайы результаттар. Мин холобура хаамай бастаан биһи соһуйбут результаппыт диэн алта сылы быһа доҕолоҥнообут торуоскалаах хаамааччы Розалия Яковлевна диэн саҥаһым баар. Мин кинини ол алта сылы быһа наар торуоскалаах арахыдьарын көрбүтүм. Биһиэхэ бастаан кэлэригэр лестницаны маннык нэһиилэ тардыһан таххыбыта көмөлөһөн. Өйөөн таһаарбыппыт сөп. Ону олох Сашенька эн үчүгэй диир буоллаххына ылабын, иһэбин диэн сразу ылбыта, продукцияны заказтаабыта. Онтон дьэ продукциябыт кэлбитигэр иһэн саҕалаабыппыт. Где-то ый курдук буолан баран биһиэхэ офиспытыгар киһибит торуоскатын ол көтөн киирэн кэллэ. Олох просто биирдэ түгэх хоско баар буола түстэ. Тыы, да биһиги Үргээнкэлин олоппостор тиэрэ баран түһэ астыбыт. Бу 6 сылы быһа торуоскалаах сылдьыбыт киһибит инник сүүрэн хаалбыт буоллаҕына это что эбит диэтибит. Аны специально дьэ бараммын барарыгар кэтээтим. Лестницанан хайдах түһэр эбитий көрүөххэ. Тахсан барбытыгар түннүгүнэн кэтээн көрдүбүт. Киһибит лестницатын перилатын да тутуспакка үчүгэй баатык түһэн бара турда. Онно дьэ биһи кырдьык оо буолуох наһаа үчүгэй продукция эбит, наһаа үчүгэй бальзам эбит диэн дьоннорго продукциятын предлагайдыр буолбуппут. Билигин оттон бу Саха сиригэр кырдьык наһаа элбэх результат таҕыста. Сахарный диабет, экзема, псориаз, глаукома, катаракта, сүһүөх ыарыылара да. Сүһүөх ыарыылара буллаҕына холобура биир сыл иһигэр уҥуох били клетката восстановить гынар сөп. Ол иһин буллаҕына сүһүөх ыарыылаахтар, уопсайынан уҥуох ыарыылаахтар уһуннук иһиэхтэрин продукцияны. Это чисто индивидуально. Хас биирдии киһиэхэ индивидуально по мере зашлакованности, по мере токсичности организма, да, бэйэн аха, организмын хайдах иммунитета күүһүттэн, да, обмен веществин хайдаҕыттан. Ол иһин сорохторго түргэн баатык действуйдуур, сорохторго биир ыйдааны истэхтэринэ, 2 да истэхтэринэ тугу даҕаны үчүгэйдик көмөлөһөр иттиэхтэрин сөп дьоннор бааллар. Оннуттан киһи чувствительнайтан эмиэ тутулуктаах. Бэйэн төһө чувствуйдургуттан бу бальзам көмөлөһөрүн сөп. Итинник курдук Онон оттон бальзаммыт олох уникальнай, универсальнай. Бачча үчүгэй бальзамы иһэ бары иһэ дьаатти, аҕыйах киһи манна иһэрди. Иһэ сылдьар дьоннор бачча үчүгэй результаты үчүгэйи баҕарар дьонноргутугар барытыгар кэпсээн, рекламалаан, предлагайдаан диэн. Миссията оннук дьоннорго доруобуйаны хайыыр буоллаа диэн предлагайдыгыт эһигиси. Мантан буллаана холобура бу продукцияттан кинилэр истэхтэринэ, конечно, үчүгэй буоллаа дии, испэтэхтэринэ, конечно, онно уже өссө да доруобуйалара мөлтүү-мөлтүү сылдьаллар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, большому количеству людей саха иһигэр, саха иһин ыалыгар барытыгар бу бальзам баар буолуон баҕарабын. Мин аһыыр остуолларыгар, чисто барыларыгар эһээхэйтэн хаҕалаан кырдьаҕаска тиийэ. Наһаа элбэх результат биһиэхэ манна 80 саастаах бабушкалар, дедушкалар турбут результаттара бааллар. Это о чем-то говорит. Наһаа элбэх результат инсульт, инфаркт результаттара бааллар да. Бу парализованнай сыппыт кыыс да бастаан биһиэхэ ылбыттар эмиэ ол результат биһиэхэ олох наһаа көмөлөспүтэ. Парализованнай сыппыт кыыс продукцияны иһэн баран маамата биир нэдиэлэ буолан баран кэлэн эттэ. Кыыһым 6 ый быһа парализованна сыппыт кыыс 6 ый быһа месячная кэлбэтэҕэ. Уонна месячная тиийэн кэлбит продукция иһэн. Ол аата төһөлөөх элбэх үлэ барбытый да бу организмҥа дии. Онтон где-то неделя курдук буолан кэлэн баран атаҕым тилэҕэ итийдэ, хаанын сүүрүүтэ уже тохтообут сөп. Онтон уже кэлэн эттэ, где-то ый да, 1,5 да ый буолан баран эттэ, кыыһым бэйэтэ олорор буолла диэтэ. Онтон уже кэлэн эттэ, кыргыттар мин наһаа үчүгэй олох кыыһым бэйэтэ оронуттан туран миэхэ кэлэн ас астыырбар көмөлөстө. Билигин ол кыз хаама сылдьар, конечно, маннык кочкалардаах сиргэ хайыыр, туохтуур, эдиннэ. Но түөрт оҕолоох эпэдэр кыыс, түөрт хаастаах кыыс. Ити результат биһиэхэ наһаа элбэх эмиэ тугу биэрбитэ, туоҕу күүһү диэн. Павлов спринг диэн буллаана бу концентрированный туох ууну живой вода оҥорор. Бу концентратка оҥоһуллар бу бальзамнарга. Бу буллаана бальзамнардааҕар намного күүстээх, намного эффективный, намного экономичный. Потому что как профилактика на 500 дней тиийэр, как на лечение на 250.